Mangka berkah. Tujuh. Tallung rokar itu. Piro pa? 235 kilo pa. Berapa? 235. Ganti-gantian ko bawa mobil. Iya, Pak. Kenapa kau takut sama bapaknya Paro? Ada. Tidak. Takut sama topinya, Dek? Karena tentara. Takut karena pernah na pacokit papa aja deh. Deh. Ya, tidak lah. Tidak nih. Tidak takut kok. Tidak ya. Saya sudah teman. Oh. Hah? Masa aku takut sama Om? Toh, ya, Raya. Tidak boleh takut sama Om toh, Raya. Iya ah. Jago nonton kan? Bobo. Itu biasa-biasa. Oh, tu lagi susi dikaleke sama nuru potan tu. Bendu ke balla. Pernahkah dia menangis? Tidurmu, Raya? Tidak bisa. Enak ka tidurmu tadi? Mimpi ko lihat? Tidak ji. Lo tes pale. Baru tin. Labi kan sangan, tete pinjam, Bang. Kim. Camping mi. Posta. Nah, tallu tong ki jama laku tinan. Tallu tong dan tallu ngan. Menjadi hitam. Bos ini. Set petayang. Petayang. Tahu na nonton tu. Ah, na nonton petak yo. Subuh. Atiring mane mangka mate tu. Mane mangka mate? Mane mangka, anu. Mane mangka tae na minonton. Oh. Wah, ku mane mangka mate. Nere bene, tu male nere mane. Nere mane. Tadi kaki nere bene, tadi bene kesempatan tu ke. Anu duka itu na. Wa duka tu ki anu lah. Ana, iya to na ditegukan Pak Pendeta jong tai na tidung kua. Nah, aku main bawa rokok tu. To na ditegukan. Mandu. Bensin siapa? Bagaimana? Masih tiga kotak. Nanti kalau ada ini di Kolaka. Pernah pakai ATM, kita mesin ATM deh. Woi. Kebun kelapa. Kelapa Kaluku. Yang kau pegang-pegang. Kami langsung pergi ke pusat kota, hanya 15 menit dari bandara. Ganggang koral, makanan tradisional, kain warna-warni, dan kami dapat potongan harga yang menarik. Aku kasih tahu ya, singgah di Udah warna karet ya. Jangan kau angkat kakimu. Mana orang puluh beli Ryan lain. Penting bukan bannya yang diangkat. Ini jalanannya anu ya, apa lagi? Jalannya Jokowi. Kita mau ketemu Jokowi ini, Pak Jokowi. Apa? Apa lagi? Mau ketemu lagi. Mau ketemu presiden. Ya, Kendari. Ini lewat di Kendari. Sadar cinta tak selamanya bersatu. Yo, maro kelu siapa ore sian? Yo, boleh. Nah, di masih anu karena apa lah tuh, Le? Iya. Iya, maro wae. Iya, maro wae. Kira mana tuh? Sakti tuh. Apa lah? Lubang. Lubang ku pasi bawa ku rem jadi. Genta bisa rem itu tanah goyang po. Nah, iya tu ke solusinya ke lubang. Inna tasin terlalu parah lah, bilang palus bang ya. Sebab kapan tamarem semakin panik ki, biasa lari salam tu tu. Apalagi di kori pasal iwa, belum iki bilu. Oh, pilih. Lao losso se, uanu. Umbaraki susi. Tes kaca, Pak. Oh, tetap jalan. Boleh. Ini serena. Ai, iko pang itimu. Sampai ya te kaca te kua mukukari. Kua na tasir jalan nasi. Tidur mama, ya. Masalah riang 40 taru itu oto nula tilu, ah. Tapi kerinduan tinggal hanya kerinduan. Eh? 75 ya. Setengah lima. Bisa motor sama motor. Iya, bagus dia kemarin. Tanah, Rai, kalau jatuh, anpa, kalau di Iya, motor ini. Dewe te tulai selfie sola anu, dere batu mbana ninde demi. Sola jo anu. Anjo pedi dia. Biasa na telepon tu monena na la, eke ma live na biasa na telepon. Batu bana ni dari dari. Apa sana deh, apa? Nah. Kenapa? Kurang apa? Kota Kolaka mulai. Kas, kita pilih dia muri kelar foto kayu. Wala perusahaan tu mati le. Ada macam. Eh, kata, ambil anu dia ke bang. Ulang atau raya pira? Apa? Polsek Wolo. Korupsi tu to ante. Imborong na te masa ta mangkai. Ah, sebentar berkam. Katakan sejujurnya. dengan semua sikap diamku ini. Mungkin kau selalu duga diriku tak pernah memahamimu. Weh, tapi itu bes-bes. Tidak minta lagi, tidak lagi tadi lah. Aku bilang sia kita ibu. Harus salah lah tuh situ. Ilaga. Ola ya? Apa? Saya kira tidur, Pak. Apa ya? Dalan. Apa ya? Karakellu. Lagi dalan. Foto yang mana? Apa ya, Pak? Dia jalan, dia. Buku ni beli rokok baga. Lama batu nanti. Anak Karakellu dalan di ti. Nang taruh di jendela. Itu dah, aku tadi. Bisa gitu, ah, dapat. Nah, oto jong si tallu, si papa tallu na. Kalau bespal mo itu, ini gerak ya. Nako di lampu ki anu na. Kenapa ya? Jam sekali semuanya-muanya itu. Jago, jago. Apa? Tarik. Iya, kalau dulu deh, Mai. Ini si peralak teh. Iya, marang kiri. Marang kiri ya, teh. Oh, udah aku kan tuh. Sebenarnya kena itu bahaya, tadi bisa marah-marah ke. Iyo. Sama timbunan. Anu, ria bahaya, anu, tasir sama tisu, kerisorong apa? Benar tu la diol te. Oh iya. Iya, kalau mayo mi. Iya, lubang ban. Dekat asir kan kandas tu tu. Motor lu muka. Oke, oke, gede sih, dua tiga, cek tiro lah, pokoknya. Kita bisa malangan dende pun lah. Apa? Longsor. Putus jalan. Entah, iya, kalau maju kami tio tu baru ke sisi. Entah, bisa kena itu. Mati rokok. Lebih taruh ke lalu, ya, rokok lah. Tadi. Nah, bukan, kira angkat ini. Udah nih, bitung timur kotor. Iya, sana kena nih, bitung. Yang parale jolo te, na tampaki lampun tu jomen, na tandai tu kumu ya jolo. Kalimbang lu timbo. Yang tu komandala rokok te. Malaya, ama yang malaya, aduh, oke, merokok. Habis ya, kayak merokok, musuhnya mana? Dari share ke jolo, Jong. Mandala rokok. Anu ri mani, tama ni bisa marem na lari anu. Cek lagi dan dicek dulu. Kan ku anggota di atas. Tadi juga sini. Wah, na dulu mo tu yang mi. 4.30 mo. Tu nomor siang. Mami, kurang aja. Ah, bisa nih, duit ini ya, Le. Ah. Ini paksa mo yang itu yang lu. Buka baju. Lolet. Oh, jago-jago yang sama na. Mandala lu rek kita na baga-baga. Tu timbuna lu nola. Ah, tak bisa balik kiri banget eh. Eh? Biar kalau tahu ini ate. Eh, tadi. Lewat tenang kapi nana. Bisa diola rek kita. Tau mau toro rek yo. Bisa. Bisa tapi diola lalan taru. Bukan ke ibu-ibu bang. Tarik kita terlalu cini rokok. Nanti pila-pila kan. Tapi peran latihan tu toh. Nah, iya itu kandas nanti kataku. Telepon dari kedua, iya, karena lagi. Pas itu nambah keluar sih. Pati ba dulu. Yang jelas masapu tu tadi. Masapu tu. Tai. Tai, kandas tepo. Makasih, Pak. Suluina miro tu. Dalam, Pak. Dalam sekali. Terus, nah, apa tadi? Ketakutan tuh, ya. Itu Xpander mantap, Pak. Kau telepon ke dia si Jojo, ya, kan ini nanti lorong kerja lu, eh. Bro, demper kala rokok sing ante. Iya, gimana tuh? Aman nasa ada truk siapa? Siapa tahu den anu, dalam karekian. Ayo tu Innova mukua. Aja oto, oto boyo, itu ya malam 14 depan. Aman, itu yo tu. Ta nang kel, ta mau telepon lah. Mama tinasa ngapain tu sama anu? Apa ya? Te itu ne Jojo. Jojo ni narka. Ele. Itu Jojo mabaluk. Mama, aku tu dari apa dalam karekian le? Nda. Pasti mama aku ni. Aku taruh sading ni. Dia untuk ke karekian lu dalam. Pasti mama, tinu mama pasti. Iyo. Aku taruh saya mertoro aku sewan. Nah, isangkir ke dia pesan nang mama kita ada melinting. Pertama menjauh, Cok. Oh, ini umur ketujuh nang una. Umur berapa ini? Rampa mau kami. Oh, mau ini. Tadi aku paling. Kau lendu' mara tu lalan karangke liu. Kami, iya tu lalan karangke ki lambi' o. Iyo. Lambi' le. Inde las, inde Kolaka. Tu pelebaran. Iyamo tu lalan karangke no. Olo, apa raka? Olo raka tu apa raka sangan tu karangke lu lalan no. Iyo tu pelebaran. Iyo. Lalu salah jalur tu jo mai. Jalur ta tu nola. Iya, ba, tala di olo rokko ti. Ah, tau itu jong ria mai, inde jong mai. Dio. Dadua. Iyamo tu lalan pelebaran jong mai gunung tu kilambi' o. Apa sangan tu kira la tama kan tu anu, kota Kolaka. Oh, tu yang Torro duka jo. Umba bini mamma'. Na tama, la tama duka kan, la tama, la inde kan pantai ni na kutelpon ko minta tama yang kai, tahan tama. Iyo. Jangan-jangan dulu itu si Jojo. Kata pemandapi berlangan. Lah, kubelabi kam la rampo mo komi. Jam 7. Oh, belabi kami ma'din jam-jam 9 ki rampo. Ne. 4 jam pa to. Tidur di bawah. Iyo. Tai. Tau raki. Tau den traktor mamma'. Tapuk mamma' len aku. Mana baring-baring? Tapuk, oh, na bisa share tu teti mende tilangan. Oh, terus. Apa na lama-lama? Ada mangatallu angam kua. Itu ekspedisi si Kepola, bisa share tu lalang karakian no. Makan pemerangke. Na kopori dah kau tu merangke. Tar ka kamu yole tu lalang karakian ina. Iyo, taba lalang karakian miola nina. Iyo. Ana, la tama mukang Kolaka kota te, la sasido mara, 6 mara kilo. Iyo. Iyo. Iyo, na Kolaka kota mana tu, ya, kita isi bensin do Pertamina mangisikan. Ah, mesti dado moro kota bensin ki, ba, labu ala lambi mati kandari tu, tallu tete pa. Ah, mangisi kapo. Mangisi jong kapalopo. Masamba kamu le. Oh. Literan. Umbani. Yo. Daerah Olo. Olo ini. Oh. ma'din dadu ro kuota lan tena. Tako be di yang ki lambi Pertamina, Pertamina do kuota Kolaka na tae. Saba' kase pangasia mati to. Iyo. Na kase pangasia. Na iyo na disia. Iya na disia bensin isi ba bende to dah. Bensin Pertamina. Oh. Botolan. Dibuka, udah kita mah lenu lah. Dia pergi setengah jam lah. Anu. Iyo ah. Masa tae Pertamina 24 jam? Tako pakitiro kami na incerang bang pateman ki. Iya, iya. Iyo. Mengisi enceran duka de tau nina. Ada bensin Pertamina. Ta pade, ta pade tinggal. Ta betul memang. Kita bisa ambil tuh. Masa sekitar jam 6 ta apa dibuka? Ta to. Udi. Nde do kampung jam 7 lumayan dibuka tuh. Di kafe bang. Bang Denny. Lah rampo betul ya? Ta apa? Nako beda-beda satu kibi ko. Beda dulu ya, order. Jam pira reken kede to domingina? Ina prasu ko. Ata na mali su. Pagi mi jam 9 na de ina. Mane langan duka di langan na. Tor de mama ande tolori nina nina o. Nina duka istirahat raha nina. Ujo. Ntar jaringan ti apa ti nama mati. Tette piro Martin? Jam 5. Mari kau dan lette kua. Nanti mengkalo di dini no. Cik lalan no. Mori duka langki lebui nati tau nina na ko polo inde to mandalan na satai tandai. Ko mo polo inde na ko lewat sana ko an. Motor pickup lari lo mi lo bana lanna. Na rapal tu depan na la malangkal tu depan na malako. Timbunan lah ko to na. Ta seta na ba kilo kimi to ya tulang susah to. Malai malilo tulang tu sabar diri. Dia tempo rai. Ate. Iya, turun. Kamu dulu bang sini kan. Kenapa? Sebentar saya putih. Aku malam, alam ko si mama. Setelah 100 meter, belok kiri. Belok kiri, lalu belok kiri. Sabar dulu. Oh. Udah kok, beda-beda parkiran nah. Motor, motor ah. Nah, keluar. Adi tadi keluar po. Terus sejauh 40 kilometer. Kita oleh ya. Coba Rike. Pira bang bertemu sambil tuh. Jalan Kolo Kolo.